Nyob zoo os. Kuv cov yub liaj tsis txaus kuv cov liaj ces kuv cog ib tauv ntawd ib tauv tod xwb. Ces kuv haj tseem cog tag zeg saud thiab zeg no yub txaus no xwb. Kuv tseem yuav mus ua yub na, thiab kuv tseem ua kho kuv zeg liaj hauv no. Hauv no ces ua ob zeg os, ntawm lub tsheb ntawd los rau tom no ces ib zeg os. Tid ces ib zeg tab sis zeg no wb yog muab khawb ua ib zeg xwb na. Wb yog muab khawb ua ib zeg xwb ces khawb tsuag tsuag hnub no ces kaj ntug wb yuav mus pem niam tais lawm lauj. Hnub no sib sib zog ua seb puas tau. Tau ces kaj ntug wb yuav mus niam tais lawm os. Kuv zeg liaj ces nws txij ntua hauv no mus na. Kuv cov liaj ces tsag siab siab, ces kuv cov liaj kho kho siab li os lawm. No mus rau nram ob lub thoob xiav xiav nrad mus nrad rau tid ua ib zeg. Ho ntawm no ces nws yog ib zeg os, kuv cov yub tsis txaus li na. Nej leej twg muaj yub ces hais kuv, es kuv tuaj thov nej cov yub coj los cog na. Ces kuv yuav mus saib kuv zeg liaj pem saud saib nws puas tau zoo na. Peb cov liaj ces nws siab siab, nws muaj muaj qab ntais mus nyuab nyuab kawg li. Mam mus thiab tsam ib ntsis ces npleem taw pob zeb ces ho ntog thiab. Ces dov toj xwb na peb cov liaj no. Sab hauv lawm, wb yuav ua tim cag kaum puag tid los rau ntawm ob lub thoob xiav xiav ntawd ua kom yiag yiag xwb no, tab sis wb tsis muaj av coj los puv nrad, cia li muab ua nkhaus nkhaus xwb na. Thiab wb khawb tag nyiaj ntau kawg li lawm. Yog dawj dawj saum tej no los pob zeb xwb dawj tsis tshua tau thiab. Yog dawj dawj tej ntawd ces kuj tau xwb tab sis wb maj maj mus pem tais lawm ces wb yuav tsis dawj ntxiv lawm, ces wb lam ua li ntawd xwb. Kuv cov liaj, kuv zeg saum no xwb. Zoo sai tshaj plaws na. Ces qhov no mus rau puag tod thiab os. Mus saib kuv cov liaj, kuv cov liaj ces nyob puag saum ntuj xwb na. Ces saib qhov no hauv los ib zeg nyob puag hauv thiab mus ntawd rau puag nrad thiab ces nyob puag saum ntuj xwb os lawm. Kuv cov liaj ces yog nqis mus nram hav ces tseem muaj ib chim nqis nce pem roob tseem muaj ib chim nce na. Yus mus ua teb ces mus tsheej hnub tsis paub tsaus ntuj li os, tab sis tuaj ua liaj ces mus ib ob lwm pem liaj no txog nram qab liaj, ib ob lwm nram qab liaj los txog pem luag liaj xwb ces nws twb tsaus ntuj lawm. Ces yus twb tsis nco qab nkees nco qab sab, yus twb tsis nco qab hais tias hnub ntev li. Yus tsuas mus mus ib ob lwm kev xwb ces lub ntuj twb tsaus lawm na. Kuv cov liaj hnub ntawd kuv tsuag, nws yog thaub tsuag tshuaj ces muab tsuag tuag tag cov nplooj si, xav tias tsis ciaj no na, tab sis coj los cog ciaj tau zoo nkauj tag kev. Qhov nyuag cog tau plaub tsib hnub no xwb. Ho qhov liaj wb, qhov liaj pob na wb kho tau ces nws zoo li no thiab. Vim yog tus tswv kho ntawd nws tsis tshua tau paub kho them thiab. Ib tug me nyuam tub xwb ces wb cia lam kho dog dig no coj los cog xwb. Ces zeg nram hauv no los yeej tsis txaus yub li thiab. Ces tuaj coj nej tuaj ncig ncig saib kuv cov liaj os. Kuv cov liaj ces nws yeej zoo kawg lawm thiab tab sis yus tsis txaus li, ua ib qho ntej ib qho qab ces ntshe yuav tsis tau noj lauj. Qhov no ces yog khawb kwj deg os. Qhov no ces yog khawb ib tug kwj deg rau sab no. Liaj ces hnub ntawd ces peb tuaj cog ib hnub ces tas zeg no xwb na. Zoo tshaj plaws li na. Thaum peb cog mas nws yeej muab tshuaj hlawv coj los, lub thoob muaj tshuaj hlawv ces wb tsuag tshuaj ces tshuaj hlawv muab hlawv ua nws nplooj tuag tag li lawm. Xav hais tias tsis zoo thiab tsis tau noj lawm no, tab sis nws zoo tshaj plaws li. Ces wb ces tseem tshuav ib zeg nyob saum no wb tsis tau laij thiab, tshuav zeg tid tsheb tseem kho thiab, tshuav qhov ntawd yub tsis txaus thiab ces wb yuav mus pem niam tais lawv lawm lauj, nco nco niam tais dab laug lawv. Wb yuav mus saib lawv, wb yuav mus li ib as thiv saum no wb mam los, wb los txog wb mam rov qab tuaj cuab ua liaj dua na. Wb mus ib as thiv pem los txog ntshe wb cov liaj mas, cov cog no mas nws tsis yog cov no lauj. Nws zoo tshaj plaws ib npaug saum no rau lawm. Kuv coj nej saib kuv cov liaj kho siab no na. Nej ces nej tau ib co liaj tiaj tiaj tus tus mus kev piav yeev xwb os. Peb ces peb cov liaj nyob toj toj siab ces ua roob ua hav xyuam yaj lug. Mus kev mas yeej tsis tau ntsia tim tej li, yeej yuav tsum saib ntsoov hauv lus ko taw xwb na. Zoo tshaj plaws los liaj, liaj ntsuab xiab xwb os. Liaj mas zoo tiag tiag na. Ob tsob ntsuab ntsuab no ces ob tsob cog ua ntej na. Peb cov liaj lawv nqis qhov no hauv, nyob puag hauv na. Hnub no sib sib zog ua ib hnub kam tiag seb. Qhov no kuv cov liaj puag tod na, ces los tid los ua kab ua kev xwb os. Ces hnub no kam tiag ib hnub seb puas tau. Yog tau kiag ces tag kis peb yuav mus pem niam tais lawv lawm. Tshuav ib thooj pob zeb me me nyob hauv no hais tias daw tsis tshua tau ces wb yuav daw tsis laim thooj hauv lawm ces wb qhov no yuav tsis tshua txaus siab pes tsawg. Yog daw tau thooj hauv thiab wb muaj av coj los tso kom puv nkaus rau nram tus ntswg nrad kom nws txhob nkhaus nkhaus kom nws yig yiag xwb ces yeej txaus siab tshaj plaws lawm na. Tab sis mas nws tsis muaj li ces ntshe wb qhov no yuav tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, tab sis yuav lam ua, lam ua rau hnub no ces nws meem liaj ib hnub thiab nws yuav kho me ntsis tej ntawd. Ho zeg pem no ces yog wb tus tij laug li na, tus tij laug thiab niam tij nkawd li os. Qhov no ces yog tus tij laug thiab tus niam tij nkawd zeg liaj no mas loj loj kawg, dav tshaj plaws. Thiab nkawd ho muaj ib co nyob rau puag saum no thiab. Nkawd ho muaj ib co nyob puag saum no thiab ces nkawd dob dob yub ib ntsis nkawd yuav cog liaj lawm. Nkawd zeg liaj no mas loj tshaj plaws na. Wb tias wb yuav kho wb zeg nrad kom luaj li nkawd zeg no no, tab sis Ntshe wb kho tau ntshe yuav tsis luaj lawm. Yuav tsis luaj ces ntshe yuav tsis tau zoo nkauj. No xwb na, kuv coj nej tuaj saib kuv cov liaj li no xwb ces ib ntsis kuv nqis mus txog nram hauv kuv mam tso nej saib os, saib kuv zeg liaj nws kho tau zoo li cas thiab. Ib me ntsis ces kuv yuav mus yug twm lawm na. Nej leej twg pom ces nej pab dag kis nias lub tswb rau kuv thiab os. Nyob zoo na, hnub no ces kuv qhib tau liaj lawm os. Kho tau kuv zeg liaj lawm na, kho tau lawm. Hais tias yuav ua tus tsag kom ncaj ncaj tiv los xwb no tab sis av tsis txaus ces ua ib tug nkhaus nkhaus ua dog ua dig no xwb. Ces tag kis yuav mus pem niam tais lawm. Ces ua tag lawm los ces tag kis ces peb yuav mus pem niam tais lawm os. Ces cov liaj no los cog tsis tau tag thiab na, ntshe tsaus ntuj los yeej cog tsis tag thiab. Ces mus pem tais lawm ces mam li tug me nyuam mam li kheej xwb. Tag os, kho tau los kho tsis tau raws siab xav li, tsis muaj av ces tus ntswg tsis ncaj li ces tus ntswg nkhaus nkhaus xwb na. Av tag lawm, hais tias dawj qhov pem saum no coj los rau tab sis tag sij hawm thiab tag nyiaj ntau heev lawm ces cia li nyob nyob thaum twg rov qab muaj nyiaj mam rov qab kho dua xwb lawm. Tag lawm ces tsheb yuav mus tsev lawm, tsheb yuav mus tsev ces tag kis ces peb yuav mus